Kuri uyu wa gatatu, igenekerezo rya 30/0/2024, umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura, ari kumwe n'umunyamabanga w'ibiro vy'intara yagutse ya Bujumbura, batunganije inama ku badandaza bo muri komine ya Mugina. Mu vyashikirijwe n'abadandaza, abadandaza bipfuza gushorera i Bujumbura indya nk'ibigori ntibiborohera, kuko bisaba ko baja gutora urupapuro mu ntara rubemerera kubishora. Abarimyi b'ikawa baridodombera abatanga umuti wo gupomba ikawa, kuko bawutanga igihe carenze co gupomba. Isukari itangwa ku mutumba ni nke cane, ironka bakeya, kuko usanga baronka imifuko ibiri gusa. Abahawe imirima y'amasangwe bariko barayinyagwa. Hari amasangwe menshi yanyazwe, imirima bari kurimamwo ica irimamwo abandi, kandi baba batanguye kuhakorera ibikorwa byo kwitegurira kuharimira, bakaba barahomvye amafaranga atari make. Umunyamabanga w'ibiro vy'intara yagutse ya Bujumbura yagize ico avuze ku bibazo bimwe bimwe vyashikirijwe n'abadandaza. Turabyumva, mugabo cyangwa ikibazo ngira cy'isukari, yuko ari uko yobiza ntitangwe, ikagenda mu bundi buryo, cyangwa ikaba kubera nyene kujya ku nziza ari nkeyi, abayironda nabo ari benshi. Ari benshi. Umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yishyuye bimwe mu byashikirijwe n'abadandaza bo muri komine ya Mugina. Naho ku bindi byashikirijwe bitandukanye, bigiye gukurikiranwa kugira bikosorwe, abenegihugu boroherwe. Tuvyumva kumwe mwebwe rero. Nico gituma nasivuze nti mukurugutura amatwi, mutubere ba ambassadeur, kugira ngo inama izokurikira tuzotegure salle yagutse, kugira abadandaza bo muri komine Mugina bangana tubaronke, tubabone kandi twumve ibibazo bafise. Apana kugira ingorane ukaca uja hariya ugahembera mu nzu iwawe, washika muri botike ugasanga wahemye, ubonye indongozi ukamengo ubonye shetani. Mu kurangiza, umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yatanze inimero bashobora guhamagara mu gihe hari umwenegihugu ahohotewe. Iyi nama igira gatanu mu manama amaze gukoreshwa ku badandaza bo mu ntara ya kera ya Cibitoke. Tubamenyesha ko izo nama zimaze kubera muri komine Rugombo, Buganda, Mabayi, Mugwi na Mugina. Abadandaza bo muri ayo makomine ubu barashima, kuko mu byo bagiye barashikiriza bimwe bimwe ubu byagiye bitorerwa umuti. Ewe, ijwi ry'urwaruka, ntawe utokumviriza. Ndakunda cyane ibiganiro vya Wavreb, ijwi ry'urwaruka FM.